থাকিব হাবি চাৰাৰ অভিনিয়া। Kechengsi arni lo. Lama kangthur lapen mei ke kangthur labangso program dengpon lo. Lasi vangbom vangbom ningkan 32 an plengtanglo pining an. Ningkan 32 aphrang kechengsi Karbi Havar Amei Nilip along dak labangso Ram Mekri a-field alongsi biponlo. Lasi puthot ningkan 32 aphi neli sitame neli kopailo. Ladak puthot labangso Havar Amei atum kebiponlo, kedunlo. Ning arongpik lapen pining an abangke ni terang sitame terang kep an nangchetongdunlo. Pen katuvi choklim pen alangtum vanglo. Lasi jutang anatthu sitame ilitum Nilip ahavar along sitame ansosi ilitum aphrang pen langdamlo pulotangte ingtang-olo, chingthur-olo. Lapen aphrang ta itum thekdunlong, Havar Amei pulotangte la-an alir alon avedet titi. Sitame non abangke isi monit atum jutang anatthu kepaphrang itum thekdunlonglo. Angbong along itum jutang anatthu papihu asonsi itum thekdunlong. Sitame non abangke anuttin abangphutin Karbi po atum an abangke methang akhei jutang pen methang akhei ning rokom abangke itum chepangthangbomlo. Pen non itum langmesen methang Biriso Bingso Rong Aje, Karbi Jutang Asong pen patirpi si dak Nilip Havar Amei along ta ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pamanponlo, kapamanpon adim Karlitang Ram Lekthe Pathu Aklam, Panjan, arni 10 lapen 13 Phre ningkan 2024. Lasi aphrangsi neli jutang chinghon amen tan kadokave aphan jutang kardom pipajir-iklo, kardom. Pini abangke adunthu arni iklo, lasi pini adap porphai 6 ra chitim pen nelitum Honsere Boha pen rong ketong pangchengponlo, rong ketong tangdet pen aphi nelitum Karbi Jutang Asong song alama pangjarpon-iklo, song alama pangjarpondet pen aphi nelitum chikimo asai denglo, lasi non abangke kadokave kachepate ahavar tin pen kevang aterang atum aphan lomsonat pasangponlo, lasi minute 30 bak pasang pen aphi lo pulotangte nelitum pini niphai 11 arni aphrangsi kachepate arni abangke pini helo, lasi lomso phi lotangte kachepate ason do-an ta nelitum chepate pangchengpon thik. Terang ko-an chetonglo? Tuve aju an abangke men kachethap ateng pulotangte terang kep. Terang tin atum aphan nanglihin pen kapachiniji ason do ma? Aterangtin ahin, aterangtin aphan pachiniji abang ke lahelo, je alanglitum kevang apot nelitum ning sampiklo, lapu-an botor kehingno seta alangtum vanglo, lapu-an kehelo keheleng latum vanglo, dak jutang aklam atheke karlitang ram lekthe pathu aklam along anang peli pon nelitum Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen alangtum aphan ning kangsam pen kachehok pensi dengponlo lapen kalanglo lapen labangso kachehok along aningkanvang pen pining jutang aterang kanang bat chet apotsi kachehokpik pen dak local MAC manpeng.